Cuali tioltac, notequixpoyohuan, nimechtlapaloa ika pakilistli. Neh notoka Ilhuitlahuia Michelle, nisaniloa nahuatlahtoli wan nipowilis tlen nitlachiwak ya panok tonali. Viernes. Ika yowatzinco niisak pan chikuase nimewak wan nikua tlatoktli axtli ika chichiwalayotl. Nitlapahpakak wan nitlakentitihki. Niyaui ika moxcali wan nisemihuitliti ika moxcalco. Noikniu Andrea Denise nechpalaxalti. Titemohkeh amoxtin semilui tlauajkapatlahtoli pampa tochantekitl. Tisanilohkeh wan tiwetzkahkeh. Denise ticuitlatepoli, ixnexca ixtiyo yayawki, ixtlihtik wan ixnexca itzonkalcafentik. Ya kipiya sempoali wan se xiwitl wan momachtiketl. Teipan yawki tekiti Calaverandia wan nitekitik. Axnitlacuahki, nitlatlayowilihki ika tlayowa nitlacuahki tlahko wan nikokoilahkauki pan mahtlactli wan se. Nimomachilihki axcuali, nikokohki. Sábado nimewak tioltak pan mahtlactli, nitlatzmikik ayinimokokohki wan niistok axcuali. San pampa nichehnelihki se tlamantli ika tlapowalistli wan nikihkuilihki ika tlen kihtowa notlapowalistli. Axnichihki chantekitl. Ika yowatzinco nitlacuahki tioltak pan mahtlactli wan se, pantzin wan chocolatl. Nimomaltihki, nimaltilki nochichi wan ninochichitlacuamakak. Niitak tlamahuisoli wan nipowki noamoxtli Antonio López de Santa Anna wan nikochik pan tlacoyowal. Wan domingo. Nimewak ika yowatzinco pan chicome nichihki chantekitl. Tlawel nitehtemohki wan nipohki para nikchiwas tlamachtilistli. Nimachtihki semilwitl uajkapahtlahtoli México para notlamachtilistli. Nitlacuahki moli ika piotl wan niknohtzoki nopipi pan macuili. Yanemi El Grullo, Jalisco ika iteta. Ya kipiya sempowali wan eyi xiwitl. Tekiti tlacualcoyan, yamati tlawel yolcameh. Ya kipiya ome chichimeh, se itoka Kiki wan okseki Aiko. Yayicamati ixnexcayotl xoxoctic.